Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndiye muyenda ndi ulendo wautali ndithu about 30-40 kilometers. Ndi kumene tili ndithu kumudzi kuno. Ulimi ndiye ukhala ngati wadya wani chifukwa kuno anthu akuoneka kuti akulima zosiyanasiyana na ndolo, chimanga ngakhalenso mapira. Sikoyamba kuti chipani cha UTM chifike kuno kuna Mphongo, ndikubira kuti nthawi imeneyo amene anali president wa chipanichi the late Saulos Klaus Lima tidabwera nawonso kuno. Mzimu wawo pitire kusa mumtendere. So Dr. Kabambe akhala ali kuno masana wano kuyankhula ndi wanthu, kumva ndemanga zawo, komanso kulankhula kwa anthu amene afika kale pano. 170 days today. Angotsala masiku 170 tikuyankhula lero pa Sunday pano kuti tikaponye voti yosankha president, aphungu a nyumba ya malamulo, komanso makhansala. Azimayi kuno akuimba nyimbo zosiyanasiyana, aumayimbanso ina akuti ndege yachokanso kwambiri imeneyo aumayimba pompano. Pali nyimbo zambiri zimene zikuimbidwa m'misonkhano kuphatikizanso ngakhale azimayi a UTM amene ali pano. Palinso anyamata oyimba ngoma akuimba bwino kwambiri, koma tingomvera pang'ono nyimbo zimene akuimba azimayi wapano. Vomereza ino mizimu ya vomereza ino mafumu avomereza Ndiye manena kuti pali ngoma zimene zikuimbidwa ine sinazimve ngoma zimveka bwino chonchi mu msonkhano. Tingomveranso pang'ono. Zukhalira kuno kwa Namphoka, Mr. Bright Kawaga ndi nkuluona za koma pali nyimbo tulero pamudzi pano. Pali nyimbo komanso ngoma zimveka bwino. Ndipo uthamangomva kunena kuti pamene tafika ndi kwawo kwakweni. Kuli kwakweni kuno? Kuno kwakweni to. Okay. Mukudziwa inu akweni ndi mulangizi wa office ya president. Okay. Ndezi ngati zizi kamachitika mungozati apa patatani kodi ndafika. Kabambe akuyenda madera osiyanasiyana kulankhula ndi wathu, ndi mmodzi mwa ma presidential candidates amene achilimika tsopano kuyendera madera osiyanasiyana. Mukumva zotani mukamayenda nawo, inu mumayenda nawo limodzi, mukumva zotani mukamayenda nawo? Brian, dziko ili choyambirira tinalandira ufulu wodzilamulira, komanso tinakhala ndi democracy. So izo zonse zijaziri kwa anthu. Pano patafika pano. Olina Brian nitakuza ndi pase 100 muli nayo. Mulibe, kalikose mulibe. Mwankhala munthu muli mbu. Dziko mulibe kalikose. Mulibe kalikose ino. Mulibe kalikose. Dziko ili pada kali panopa. Chimene tikufuna ndi economic aliyesa kalibozi azikhala nkena kake. Eti ndeno Dr. Kabambe akunena kuti dziko ilili zonse tili nazo, komano nkhani yokhuzana ndi zachuma palibe akutha kuona kuti zikuyenda bwanji. Mdziko muno mwazitsogola amene mwanena ma presidential candidate paja mwatere. Kodi presidential candidate amene niyo mukuti mukakhala nkumanena kuti apapa akufotokoza mfundo zonena kuti chuma chiyende chonche ndenda palibe. Izone Dr. Kabambe akumafotokoza mfundo zonena kuti tikachoka pa msonkhano paja anthu kumanena kukanika kuchoka aliyesa ngukanirapo. Chifukwa chonena akufotokoza bwino ma 100 billion kuma district councils, akudziwa zonena kuti ndrama imene ijayo ikachita zina zake kumene kuja. Ndiye panopa kubwera kwakuno kuna Mphongo kumene ifeyo ngati UTM candidate wathu ndi Dr. Patricia Galiati zimene zija zifikenso kutiko kuno. Andi mwina nene izi
kunoko tafika kunoko utatuone ndi kumudzi kweni nkati 60 about 30 kilometers 30 nkati utatuone kunoko ete anthu ali kuno nawonso akuvutika sana ndire Fereza ngati alandira chimanga chitakula kale mwina sonse nkhwako kodi zomwe akufuna anthu ayi dziko ilili panopa tikufunika kuti tiyang'ane somasomphenya kuti kodi mtsogoleri amene angachotse dziko ilili lifike pamene anthu akuganizira kuti atha kumazimirira palokha ndipotani ndi Dr. Kabambe. Ndiye kuno Dr. Kabambe abwera after convention kuti so adzaone anthu kuwapatsa moni kuwauzanso kuti kodi masomphenya awo ndiotani dziko lifunika chani. Ndiye ifeyo ngati aitemu ndifosangalala ndithokozesa president Dr. Kabambe anasankha kuti abwere kuno tipiko kumudzi kweni mmanena kuti makupita ma trading center nanga kuna trading center kumudzi mwagulako fanta kunoko to kuli zina zake zomangomanga mmapepala basi mukafuna madzi mukangomwaso kamwene kuntsinjeko panjigo basi. Anthu akavotere Dr. Kabambe pa 16 September pano chifukwa chake dziko ilili sitikufunika mbusa sitikufunika lawyer tikufunika munthu amene angachotsa Malawi ku chitonzo cha nkhani yokhuzana ndi zachuma pa moyo wawo amabizinesi amenenso muli kumudzi kodi fertilizer azayenda bwanji chuma chiyenda bwanji pano pali sangonena tu mtengo wali chilichonse amene akufuna inu mwina makhala ku town koma anthu awa kunoko mwapeza kunokowa ndi amene akuvutika kwambiri akufunika kuti moyo wawo okhuzana ndi chikhalidwe cha zachuma ayenda bwanji ukhala bwanji ayenda bwanji akatani nima akampeza pa mtengo wa ndalama zingati tikufuna moyo wanthu ngati awawa. Dr. Kabambe ndi amene ali ndi yankho agwirapo ntchito zonena kuti chuma cha dziko lino chiyende bwino. Budget director, Reserve Bank governor, ino munena mufunasa chani ino zina zimukuziona monga ino simukumaona ino makhala ku town pache ino makhala ku town tiyankheni ino makhala ku town mwafisa ndo akumudzi wakuzana kuti pano Paulo soya pieces akwaneka kugula sono ngati munthu akwaneka kugula soya pieces ndiye kuti dziko likwenda bwino sizikuyenda. So we need someone amene angathandizire kuti chuma cha dziko lino chiyende bwino. Bingwa Mtalika anthu amene ankathandizira kuti zinthu ziyende bwino anali achina Dr. Kabambe. Leroso achina Dr. Kabambe atuluka nota dziko likuyenda bwino tiyendetse bwino anthu amene amene tikufuna anthu awaso abwera chifukwa chati chankhani zake zomwezi. Tikufunireni zabwino zonse and thank you very much for yankhula nafe. Ifeso takulandirani kuno kwa Nampungo mumasuke aliyese mucheze naye apakuzeni mavuto amene akumana nawo anthu asakumwa bwino kuli njala kuno akwanamiza kuti apatsa chimanga koma kulibe chimanga kulibe kwadi manga kulibe kodi ni muhimira ku Blantyre North East mundipeza. Nathokoza amene ndi Bright Kawanga amene ndi mmodzi mwa akuluakulu chipani cha UTM ti kulankhula ndi anthu osiyanasiyana timve ndemanga zawo. Atsogoleri muli bwanji aitili bwino ine ndi banda ine mdzukulu wa Nanjaiko ndiye timanena kuti kodi kuno ndale zikuyenda bwanji kuno ndale zili bwino kwambiri kwa basi popanda chofula chonse. UTM ndi yamphamvu bwanji ndi yamphamvu kwambiri kwake ndipo palibe cholesa moto kwambiri kwakeso ine ngati mfumu kodi kodi pampa mafumu mama osada pa mafumu eto acha bwino ndiye tinale kuno zili bwino kwambiri. Mukhala bwanji kumudzi kuno kuno komo pano pandi ndi ovuta tikusokera nse kulenga tamene abwera tsike zinthu mapanopa zinthu zili bwino chavuta nchani chokudya chakwera chichonse tingokwera basi zinthu zizikuyenda bwino panopa moti panopa tingosowanso kuti asinthe zinthu panopa dai sizili bwino. Inu ndafumu anda Kalumeya anda Kalumeya afumu akalume Kalumeya afumu akalumeya zinthu zizili bwino kuno kwambiri konse. Ndiye muganiza kuti akabambe akhoza kuthandizani makutengera ndi mmene tikumamvera misonkhano imene mfundo zamene zilili zoti kabambe asintha zinthu ndipo tilinganga kuti kabambe asinthedi zinthu moti sinunso wamanyazi ndi mantha kuyankhula pa television pano. Chilungamo munthu sungapange manyazi kuyankhula chilungamo ichi ndi zinthu zizikuyenda paliponse zizikuyenda kunoko kumwera kuti zizikuyenda chilichonse njala ili paliponse etu ndithu ndiye mwati za akabambe munamva kuti cha
kabambe ni mfundo zabwino zoti akhoza kukweza ziko lino kuti liyambe kuyenda bwino. Okay. Ndithu. Acha bwino. Kusatira mfundo zimenezozo zili bwino ziko liyenda bwino ndithu. Chifukwa papa zikuchita ndizibwana za mchombolendo. Zikuchitika ncha? Ndizibwana za mchombolendo. Etu. Monga chibwana chake chiti chimene mukweni. Chokudya chikuvuta zinthu zingokwera pano pa ndrama siku kugwira ntchito bwino fa chinthu siku ndi siku zinthu zingopeza zikukwera basi. Etu. Acha bwino. Ndithu. Ndemati onsewa awa ndi mafumu awa. Vangira ngono ziko la amba kabwera zizabe kwenda bwino osani mafumu aloko. Afumu akulumeya? Akalumeya. Afumu akalumeya kuti onsewa ali apa ndi mafumu okha. Ayi tikucheza ndi atsogoleri tikudziwe. Agrupa amuhiyo. Agrupa nda? Amuhiyo. Akuti onsewa mafumu awa? Zeni. Nkhani ndiona. Kodi mafumu simukuopanso mafumu? Ayi tili pambuyo pompo. Zeni. Yanga nanu. Tikuyanga nako. Zeni. Mafumu simukuopanso? Ayi tavomereza. Mwavomereza kuja? Ndizonu limozi pambuyo po. Ndinu bwana. Sono chifukwa chani mwabwera pa msonkhano uno wa UTM? Ino afumu nda? Agrupa amuhiyo. Agrupa amuhiyo? Ya. Chifukwa chani mwabwera kuna agrupa? Kuchikonda chipano. Cha UTM? Zeni. Mbona tumwatamanta? Iya bali basi chaonongeka. Palibe chaonongeka? Ayi. Zeni bwana. Yes. Ine poyamba paja nikaona ngati kuti mwina kapenda misonkhano yawo otsutsa mafumu mmaopa kupita. Iya timapita. Kufunika kwake kuti mubwere nkotani. Kubwera pa sonkhano. Kukonda chipanicho. Tathokoza mfumu. Ayi chikulankhula ndi anthu osiyana-siyana atsogoleri inu ndafumu andani? Agrupu Village Headman Nogwe. Ndine. Simunachite mantha kubwera msonkhano wa UTM? Siningachite mantha. Okay. Chifukwa ndi usogolere okhawo umene ndikuona kuti utithandize kuno ku Malawi kuno. Wakabambe kwambiri ndi wa masomphenya. Munthu ndioziwa kayendesedwe kachuma. Chimene tichikuvuta ndicho khacho. Chimene chikuvuta ndicho khacho tukayendesedwe kachuma. Kachuma kuti titangoti ukabambe wabwerapo ndikwamba kuyendesa bwino. Malawi wina aliyense tutakhala onene pale. Tsopano ati tenti onse mafumu onse amene mukuwaona onsewa amene mukuwaona inu onsewa mafumu tukunyadira kwambiri kubwera kwa kabambe. Tsopano chavuta nchiyani mdziko chimene tichavuta mmene mukuonera kayendesedwe kachuma chokudya chikusowa fetereza akusowa ndi nzeru za munthu uyu azikwanisa zonsezo. Ine manena kuti kalelija mafumu amachita mantha kupita ku msonkhano ya zipani zotsutsa. Lero mwathamantha mafumu. Zimenezo ndi zimene ndithu zinalipo. Koma chifukwa chonena kuti tikufuna tione sogolo lathu labwino chifukwa chake mwaona kuti mafumu alibe mantha. Mafumu alibe mantha muna ngakhale pang'ono ndi amene mukuona. Zodakoza kumana ni swahaba zawo zimenezo zache. Zazing'ono zimenezo. Kufuna ufulu wa mumtima. Za swahaba mulibe ntchito. Ndinayi koma ufulu wa mumtima. Swahaba tilibe nawo ntchito. Inu swahaba wachepa kale uli ku banki uchoke kwanu ukafike ku banki pofika mulinje mu yathaba. Kodi mulanda 10,000. Ayi msateni. Mene mukaonera ni mafumu 10,000. Ndiye mwathamantha ba. Tathamantha tikufuna ufulu. Mukapita ku banki pobwera yathakala. Yathera munsewu kufika kunyumba sikuti inu masa munali ku banki mwangobwera chocho kuchifukwa chani kuti zathera tu transport. Zathera transport munsewu. Ndiye amkabambe akutuza kuti ya tisunthapo pamenepo. Inyo mafumu mukhala mafumu. Kale lijatu kunali zochula mamiza munipase chakuti munipase zimene jatu zinatha. Zimene zinatha. Kaswahala akatati kakwere. Nauso mafumu onsewa azimva tukukomatu. Koma ndi mwabwera mwaunyinji mafumu. Mene mukuonera. Palibe tuwasalako kumuziko. Palibe watsala? Kumuziko. Onse tabwera. Mafumu onse mwabwera ba. Ena swali musewu. Anachepa ni magali moto. Koma ena ali musewu akubwera. Ata. Kulibe koso mfumu wina aliyeso. Mafumu atako. Komatu ndiye mafumu mamasuka. Simasewera kumasuka kweni muzapite sonkhano wina muzaone ngati mafumu ati azabwereko chocho. Ina mfumu muli ndinka mwazo. Misonkhano ya mafumu sangabwere chocho.
koma taona usogolero kuti iya nkhani sizi chichuka kuyankhulatu ndizochitika ndizochitikatu zizichitika. Kodi kumudzi kuno anthu amaona ngati simazitsatira zinthu mukuzitsatira kwambiri zimene zikuchitika kweni tikuzisatira zakabambe muzidziwa bwino tikuzisatira bwino zabwino zokongola ndi chifukwa chake mukuona mutati mpite kuja mukapeza magali mototu ndiochepa anthu watu abwera okha basi muzinjinga ena wapansi tikamuone kabambe akationjezere fundo zina pa zimene ali nazo. Munamva zotani zakabambe tinamva kunena kuti akangotenga boma wani fetereza akusika mtengo ananena choncho mafumu iya yawapanganyanga mukona pamene komanso mafumu amusaone chonchito ena wakuti mukafike kwawo kuti nyumba ya afumu mudabwatu kuti nyumba ya afumu koma kabambe akunena kuti iyayi muzioneka kuti ndinu mafumu muzichokera pa khomo kumene kwatalikira kuti magesi safikako sola afikisa sola kumafumu akutero chonchito kabambe mukona bwanji ndi chifukwa mafumu abwera kuchitira umboni kuti nawonso akabambe aone kuti mafumu amandikona. No ineyo ndapita m'misonkhano yambiri ya ndale koma kuti tent yonseyi ikhoza kudzaza mafumu ndi chifukwa ndanena kuti muzapitenso msonkhano wina muzaone simuzapeza mafumu choncho chikondwerero kuno ndimaona ngati nkwazipani chinacho iyayi kulibeko iyayi kulibe mmene mukuona UTM ndi Nyamata kanyamata ndikanyamata ndithu zikomo kwambiri inu mwatafumu nda a group village headman Nogwe kwa senior chief Nkanda malire ndi Phalombe uko mulidenso phuma kapena kuti sindikutekeseka hayi ngakhale pang'ono kwani mankhwala iya si mankhwala koma fundozi masiku anoto mankhwala sagwira ntchito maswala sagwira wolo pang'ono kuti uname kuti ningokhala pasi asing'anga uja nyandisambisa iyayi sitikugwira ntchito zimene zilibe ntchito koma mfundo za munthu odekhaso ndi odekhatu zakamapangaso pang'ono za nzeru mukuona munthu imene jayo pamene anali nduna munaona bwanji mmene makobiri anayimira bwino ndrama sopano lero governor ndiye lero sopano abwere mboma mupi angokhala pasi mungeza kuti ndrama. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.